Dhammaṃ paṭicca aniyato na hetudhammo uppajjati hetupaccayaṃ. Sammattaniyataṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca sammattaniyato na hetu ca aniyato na hetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayaṃ. Aniyataṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca aniyato na hetudhammo uppajjati hetupaccayaṃ. Sammattaniyataṃ na hetuṃ ca aniyataṃ na hetuṃ ca dhammaṃ paṭicca aniyato dhammo na hetudhammo uppajjati hetupaccayaṃ. Sammattaniyataṃ na hetuṃ ca aniyataṃ na hetuṃ ca dhammaṃ paṭicca aniyato na hetudhammo uppajjati hetupaccayaṃ. Hetuyā nava ārammaṇe tīṇi, adhipatiyā nava, vipāke ekaṃ, avigate nava. Aniyataṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca aniyato na hetudhammo uppajjati na hetupaccayaṃ. Na hetuyā ekaṃ, na ārammaṇe pañca, na adhipatiyā tīṇi, na vigate pañca. Hetupaccayā na ārammaṇe pañca, na hetupaccayā ārammaṇe ekaṃ. Sammattaniyato na hetudhammo, aniyatassa na hetossa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sammattaniyato na hetudhammo, aniyatassa na hetossa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Aniyato na hetudhammo, aniyatassa na hetossa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Aniyato na hetudhammo, micchattaniyatassa na hetossa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Aniyato na hetudhammo, sampattaniyatassa na hetossa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sammattaniyato na hetudhammo, sammattaniyatassa na hetossa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sammattaniyato na hetudhammo, sammattaniyatassa na hetossa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sammattaniyato na hetudhammo, aniyatassa na hetossa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sammattaniyato na hetudhammo, sammattaniyatassa na hetossa ca aniyatassa na hetossa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Aniyato na hetudhammo, aniyatassa na hetossa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Aniyato na hetudhammo, sammattaniyattassa na hetossa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Micchattaniyatto na hetudhammo, aniyattassa na hetossa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Sammattaniyatto na hetudhammo, aniyattassa na hetossa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Aniyatto na hetudhammo, aniyattassa na hetossa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Aniyatto na hetudhammo, micchattaniyatassa na hetossa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Aniyatto na hetudhammo, sammattaniyattassa na hetossa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Ārammaṇe pañca, adhipatiyā aṭṭha, anantare pañca, samanantare pañca, sahajāte nava, aññamaññe tīṇi, nissaye terasa, upanissaye satta, avigate terasa. Na hetuyā terasa, na ārammaṇe terasa, na adhipatiyā terasa. Ārammaṇapaccayā na hetuyā pañca, na hetupaccayā ārammaṇe pañca. Maggārammaṇaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, maggārammaṇo hetudhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Maggahetukaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, maggahetuko hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Maggādhipatiṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, maggādhipati hetudhammo uppajjati hetupaccayā pañca. Maggārammaṇaṃ hetuṃ ca, maggādhipatiṃ hetuṃ ca dhammaṃ paṭicca, maggārammaṇo hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Maggahetukaṃ hetuṃ ca, maggādhipatiṃ hetuṃ ca dhammaṃ paṭicca, maggahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Hetuyā sattārasa, avigate sattarasa, na adhipatiyā sattarasa, na purejāte sattarasa, na āsavane nava, na vipāke sattarasa, na vippayutte sattarasa. Maggārammaṇo hetudhammo, Maggārammaṇatā hetuttā dhammatā hetupaccayena paccayo tīṇi. Maggahetuko hetudhammo, maggahetuttā dhammatā hetupaccayena paccayo tīṇi. Maggādhipati hetudhammo, maggādhipatissa hetuttā dhammatā hetupaccayena paccayo pañca. Maggārammaṇo hetu ca, maggādhipati hetu ca dhammā, maggārammaṇatā hetuttā dhammatā hetupaccayena paccayo tīṇi. Maggahetuko hetu ca, maggādhipati hetu ca dhammā, maggahetukassa hetuttā dhammatā hetupaccayena paccayo. Maggahetuko hetudhammo, maggārammaṇatā hetuttā dhammatā ārammaṇapaccayena paccayo. Maggahetuko hetudhammo, maggādhipatissa hetuttā dhammatā ārammaṇapaccayena paccayo. Maggahetuko hetudhammo, maggārammaṇatā hetuttā ca, maggādhipatissa hetuttā ca dhammatā ārammaṇapaccayena paccayo. Maggādhipati hetudhammo, maggādhipatissa hetuttā dhammatā ārammaṇapaccayena paccayo tīṇi. Maggahetuko hetu ca, maggādhipati hetu ca dhammā, maggārammaṇatā hetuttā dhammatā ārammaṇapaccayena paccayo tīṇi. Maggārammaṇo hetudhammo, maggārammaṇatā hetuttā dhammatā adhipatipaccayena paccayo. Maggahetuko hetudhammo, maggahetussa hetuttā dhammatā adhipatipaccayena paccayo pañca. Maggādhipati hetudhammo, maggādhipatissa hetuttā dhammatā adhipatipaccayena paccayo pañca. Maggārammaṇo hetu ca, maggādhipati hetu ca dhammā, maggārammaṇatā hetuttā dhammatā adhipatipaccayena paccayo tīṇi. Maggahetuko hetu ca, maggādhipati hetu ca dhammā, maggārammaṇatā hetuttā dhammatā adhipatipaccayena paccayo pañca. Maggārammaṇo hetudhammo, maggārammaṇatā hetuttā dhammatā anantarapaccayena paccayo tīṇi. Maggādhipati hetudhammo, maggādhipatissa hetuttā dhammatā anantarapaccayena paccayo tīṇi. Maggārammaṇo hetu ca, maggādhipati hetu ca dhammā, maggārammaṇatā hetuttā dhammatā anantarapaccayena paccayo tīṇi. Maggārammaṇa hetu ca, maggādhipati hetu ca dhammā, maggārammaṇatā hetuttā dhammatā anantarapaccayena paccayo tīṇi. Hetuyā tattha ārammaṇe nava, adhipatiyā ekavīti anantarena vā samanantarena vā, sahajāte saddharasa, aññamaññe saddharasa, nissaye saddharasa, upanissaye ekavīsa, avigate saddharasa, na hetuyā ekavīsa, na ārammaṇe saddharasa, hetupaccayā na ārammaṇe saddharasa, na hetupaccayā ārammaṇe nava. Maggārammaṇaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, maggārammaṇo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Maggārammaṇaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, maggāripi na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Maggārammaṇaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, maggārammaṇo na hetu ca, maggādhipati na hetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Maggahetukaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, maggahetuko na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Maggahetukaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, maggādhipati na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Maggahetukaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, maggahetuko na hetu ca, maggādhipati na hetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Maggādhipatiṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, maggādhipati na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Maggādhipatiṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, maggārammaṇo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Maggādhipatiṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, maggahetuko na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Maggādhipatiṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, maggārammaṇo na hetu ca, maggādhipati na hetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Maggādhipatiṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, maggahetuko na hetu ca, maggādhipati na hetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Maggārammaṇaṃ na hetuṃ ca, maggādhipatiṃ na hetuṃ ca dhammaṃ paṭicca, Maggārammaṇo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Maggārammaṇaṃ na hetuṃ ca, maggādhipatiṃ na hetuṃ ca dhammaṃ paṭicca, maggādhipatī na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Maggārammaṇaṃ na hetuṃ ca, maggādhipatiṃ na hetuṃ ca dhammaṃ paṭicca, maggārammaṇo na hetu ca, maggādhipatī na hetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Maggahetukaṃ na hetuṃ ca, maggādhipatiṃ na hetuṃ ca dhammaṃ paṭicca, maggahetuko na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Maggahetukaṃ na hetuṃ ca, maggādhipatiṃ na hetuṃ ca dhammaṃ paṭicca, maggādhipatī na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Maggahetukaṃ na hetuṃ ca, maggādhipatiṃ na hetuṃ ca dhammaṃ paṭicca, maggahetuko ca na hetu ca, maggādhipatī na hetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā tattha ārammaṇe tattha avigate tattha. Maggārammaṇaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, maggārammaṇo na hetudhammo uppajjati na hetupaccayā. Maggahetuyā ekaṃ na adhipatiyā tattha, na purejāte tattha, na pacchājāte tattha, na atavāhane nava, na vigate, na vipāke tattha, na vippayutte tattha. Hetupaccayā na adhipatiyā tattha, na hetupaccayārammaṇe ekaṃ. Maggahetuko na hetudhammo, maggārammaṇassa na hetassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Maggahetuko na hetudhammo, maggādhipatī na hetassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Maggahetuko na hetudhammo, maggārammaṇassa na hetassa ca, maggādhipatissa ca na hetassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Maggādhipatī na hetudhammo, maggādhipatissa na hetassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Maggādhipatī na hetudhammo, maggārammaṇassa na hetassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Maggādhipatī na hetudhammo, maggārammaṇassa na hetassa ca, maggādhipatissa ca na hetassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Maggahetuko na hetu ca, maggādhipatī na hetu ca dhammā, maggārammaṇassa na hetassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo tīṇi. Maggārammaṇo na hetudhammo, maggārammaṇassa na hetassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo tīṇi. Maggahetuko na hetudhammo, maggahetassa na hetassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Maggahetuko na hetudhammo, maggārammaṇassa na hetassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Maggahetuko na hetudhammo, maggādhipatissa na hetassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Maggahetuko na hetudhammo, maggārammaṇassa na hetassa ca, maggādhipatissa ca na hetassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Maggahetuko na hetudhammo, maggahetukassa na hetassa ca, maggādhipatissa ca na hetassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Maggādhipatī na hetudhammo, maggādhipatissa na hetassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo pañca. Maggārammaṇo na hetu ca, maggādhipatī na hetu ca dhammā, maggārammaṇassa na hetassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo tīṇi. Maggahetuko na hetu ca, maggādhipatī na hetu ca dhammā, maggahetukassa na hetassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo pañca. Maggārammaṇo na hetudhammo, maggārammaṇassa na hetassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Maggārammaṇo na hetudhammo, maggādhipatissa ca na hetassa ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Maggārammaṇo na hetudhammo, maggārammaṇassa na hetassa ca, maggādhipatissa na hetassa ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Maggādhipatī na hetudhammo, maggādhipatissa na hetassa ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Maggādhipatī na hetudhammo, maggārammaṇassa na hetassa ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Maggādhipatī na hetudhammo, Maggārammaṇassā na hetussa, maggādhipatissa na hetussa saddamattassa anantarapaccayena paccayo. Maggārammaṇo na hetussa, maggādhipatī na hetussa dhammā. Maggārammaṇassā na hetussa saddamattassa anantarapaccayena paccayo. Maggārammaṇo na hetudhammo, maggārammaṇassā na hetussa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. တီႈၼိုင်ႈ။ Maggahetuko na hetudhammo, maggahetussa na hetussa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. ပဉ္စ။ Maggādhipatī na hetudhammo, maggādhipatissa na hetussa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. ပဉ္စ။ Maggārammaṇo na hetussa, maggādhipatī na hetussa dhammā. Maggārammaṇassā na hetussa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. တီႈၼိုင်ႈ။ Maggahetuko na hetussa, maggādhipatī na hetussa dhammā. Maggahetussa na hetussa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. ပဉ္စ။ Ārammaṇe nava, adhipatiyā ekavīsā, anantare nava, samanantare nava, sahajāte chatarassa, aññamaññe chatarassa, nissaye chatarassa, upanissaye ekavīsā, avigate chatarassa, na hetuyā ekavīsā, nārammaṇe chatarassa, ārammaṇapaccayā na hetuyā nava, na hetupaccayā ārammaṇe nava. Uppanno dhammo, uppannassa hetussa dhammassa hetupaccayena paccayo. Uppannā hetū, saṃyojakānaṃ hetūnaṃ hetupaccayena paccayo, paṭisannīkhane. Anuppanno hetudhammo, uppannassa hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Anuppannā hetū, cetopariyañāṇassa anāgatañca ñāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Upādihetudhammo, uppannassa hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Upādihetū, cetopariyañāṇassa anāgatañca ñāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Uppanno hetudhammo, uppannassa hetussa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. တီႈၼိုင်ႈ။ Sahajātapaccayena paccayo, aññamaññapaccayena paccayo, nissayapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, vipākapaccayena paccayo, indriyapaccayena paccayo, maggapaccayena paccayo, sampayuttapaccayena paccayo, atthipaccayena paccayo, avigatapaccayena paccayo. Hetuyā ekaṃ, ārammaṇe dve, adhipatiyā tīṇi, sahajāte ekaṃ, aññamaññe ekaṃ, nissaye ekaṃ, upanissaye dve, avigate ekaṃ. Na hetuyā dve, na ārammaṇe dve, na hetuyā na ārammaṇe ekaṃ, na hetupaccayā ārammaṇe dve. Uppanno na hetudhammo, uppannassa na hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Anuppanno na hetudhammo, uppannassa na hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Upādi na hetudhammo, uppannassa na hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Uppanno na hetudhammo, uppannassa na hetussa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Anuppanno na hetudhammo, uppannassa na hetussa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Upādi na hetudhammo, uppannassa na hetussa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Uppanno na hetudhammo, uppannassa na hetussa dhammassa sahajātapaccayena paccayo, aññamaññapaccayena paccayo, nissayapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Anuppanno na hetudhammo, uppannassa na hetussa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Upādi na hetudhammo, uppannassa na hetussa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇe tīṇi, adhipatiyā tīṇi, sahajāte ekaṃ, aññamaññe ekaṃ, nissaye ekaṃ, upanissaye tīṇi, avigate ekaṃ. Na hetuyā tīṇi, na ārammaṇe tīṇi, ārammaṇapaccayā na hetuyā tīṇi, na hetupaccayā ārammaṇe tīṇi. Paccuppanno dhammo paccuppannassa hetussa dhammassa hetupaccayena paccayo. Atīto hetudhammo paccuppannassa hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Anāgato hetudhammo paccuppannassa hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetuyā ekaṃ ārammaṇe dve adhipatiyā tīṇi sahajāte ekaṃ aññamaññe ekaṃ nissaye ekaṃ upanissaye dve vipāke ekaṃ indriye ekaṃ magge ekaṃ sampayutte ekaṃ attiyā ekaṃ avigate ekaṃ. Na hetupaccayā dve na ārammaṇe dve hetupaccayā na ārammaṇe ekaṃ na hetupaccayā ārammaṇe dve. Atīto nahetudhammo paccuppannassa nahetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Anāgato nahetudhammo paccuppannassa nahetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Paccuppanno nahetudhammo paccuppannassa nahetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ārammaṇe tīṇi adhipatiyā tīṇi sahajāte ekaṃ aññamaññe ekaṃ nissaye ekaṃ upanissaye tīṇi āsavane ekaṃ kamme dve vipāke ekaṃ indriye ekaṃ magge ekaṃ sampayutte ekaṃ attiyā ekaṃ avigate ekaṃ. Na hetuyā tīṇi na ārammaṇe tīṇi ārammaṇapaccayā na hetuyā tīṇi na hetupaccayā ārammaṇe tīṇi. Atītārammaṇaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca atītārammaṇo hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Anāgatārammaṇaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca anāgatārammaṇo hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Paccuppannārammaṇaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca paccuppannārammaṇo hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi ārammaṇe tīṇi avigate tīṇi na adhipatiyā tīṇi na purejāte tīṇi na pacchājāte tīṇi na āsavane tīṇi na vipāke tīṇi na vippayutte dve. Atītārammaṇo hetudhammo atītārammaṇassa hetussa dhammassa hetupaccayena paccayo. Anāgatārammaṇo dhammo anāgatārammaṇassa hetussa dhammassa hetupaccayena paccayo. Paccuppannārammaṇo hetudhammo paccuppannārammaṇassa hetussa dhammassa hetupaccayena paccayo. Atītārammaṇo hetudhammo atītārammaṇassa hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Atītārammaṇo hetudhammo anāgatārammaṇassa hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Atītārammaṇo hetudhammo paccuppannārammaṇassa hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Anāgatārammaṇo hetudhammo anāgatārammaṇassa hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo tīṇi. Paccuppannārammaṇo hetudhammo paccuppannārammaṇassa hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo tīṇi. Hetuyā tīṇi ārammaṇe nava adhipatiyā saṭṭha anantare cha samanantare ca sahajāte tīṇi aññamaññe tīṇi nissaye tīṇi upanissaye nava avigate tīṇi. Na hetuyā nava na ārammaṇe nava hetupaccayā na ārammaṇe tīṇi na hetupaccayā ārammaṇe nava. Atītārammaṇaṃ nahetuṃ dhammaṃ paṭicca atītārammaṇo nahetudhammo uppajjati hetupaccayā. Anāgatārammaṇaṃ nahetuṃ dhammaṃ paṭicca anāgatārammaṇo nahetudhammo uppajjati hetupaccayā. Paccuppannārammaṇaṃ nahetuṃ dhammaṃ paṭicca paccuppannārammaṇo nahetudhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi ārammaṇe tīṇi adhipatiyā tīṇi avigate tīṇi. Na hetuyā tīṇi na adhipatiyā tīṇi na purejāte tīṇi na pacchājāte tīṇi na āsavane tīṇi na kamme tīṇi na vipāke tīṇi na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na vippayutte dve. Atītārammaṇo nahetudhammo atītārammaṇassa nahetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo tīṇi. Anāgatārammaṇo nahetudhammo anāgatārammaṇassa nahetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo tīṇi. Passuppannārammaṇo na hetu dhammo. Passuppannārammaṇatā na hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo tīṇi. Ārammaṇe nava adhipatiyā satta, avigate tīṇi. Na hetuyā nava, na ārammaṇe nava. Ārammaṇapaccayā na hetuyā nava, na hetupaccayā ārammaṇe nava. Ajjhattaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, ajjhatto hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Bahiddhā hetuṃ dhammaṃ paṭicca, bahiddhā hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā dve, ārammaṇe dve, avigate dve. Na adhipatiyā dve, na purejāte dve, na pacchājāte dve, na āsevane dve, na vipāke dve, na vippayutte dve. Ajjhatto hetudhammo, ajjhattassa hetussa dhammassa hetupaccayena paccayo. Bahiddhā hetudhammo, bahiddhā hetussa dhammassa hetupaccayena paccayo. Ajjhatto hetudhammo, ajjhattassa hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ajjhatto hetudhammo, bahiddhā hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Bahiddhā hetudhammo, bahiddhā hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Bahiddhā hetudhammo, ajjhattassa hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ajjhatto dhammo, ajjhattassa hetussa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Bahiddhā hetudhammā, bahiddhā hetussa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ajjhatto hetudhammo, ajjhattassa hetussa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Bahiddhā hetudhammo, bahiddhā hetussa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Hetuyā nava, ārammaṇe cattāri, adhipatiyā dve, anantare dve, samanantare dve, sahajāte dve, aññamaññe dve, nissaye dve, upanissaye cattāri, avigate dve. Na hetuyā cattāri, na ārammaṇe cattāri, hetupaccayā na ārammaṇe dve, na hetupaccayā ārammaṇe cattāri. Ajjhattaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, ajjhatto na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Bahiddhā na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, bahiddhā na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā dve, ārammaṇe dve, avigate dve. Na hetuyā dve, na adhipatiyā dve, na vippayutte dve. Ajjhatto na hetudhammo, ajjhattassa na hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ajjhatto na hetudhammo, bahiddhā na hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Bahiddhā na hetudhammā, bahiddhassa na hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Bahiddhā na hetudhammo, ajjhattassa na hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ārammaṇe cattāri, adhipatiyā cattāri, anantare dve, upanissaye cattāri, avigate cha. Na hetuyā cha, na ārammaṇe cha, na ārammaṇapaccayā na hetuyā cattāri, na hetupaccayā ārammaṇe cattāri. Ajjhattārammaṇaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, ajjhattārammaṇo hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Bahiddhārammaṇaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, bahiddhārammaṇo hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā dve, ārammaṇe dve, avigate dve. Na adhipatiyā dve, na purejāte dve, na pacchājāte dve, na āsevane dve, na vipāke dve, na vippayutte dve. Ajjhattārammaṇo hetudhammo, ajjhattārammaṇassa hetussa dhammassa hetupaccayena paccayo. Bahiddhārammaṇo hetudhammo, bahiddhārammaṇassa hetussa dhammassa hetupaccayena paccayo. Ajjhattārammaṇo hetudhammo, ajjhattārammaṇassa hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ajjhattārammaṇo hetudhammo, bahiddhārammaṇassa hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Bahiddhārammaṇo hetudhammo, bahiddhārammaṇassa hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Bahiddhārammaṇo hetudhammo, ajjhattārammaṇassa hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetuyā dve, ārammaṇe cattāri, adhipatiyā tīṇi, anantare cattāri, samanantare cattāri, upanissaye cattāri, avigate cattāri. Na hetuyā cattāri, na ārammaṇe cattāri. Hetupaccayā na ārammaṇe dve, na hetupaccayā ārammaṇe cattāri. Ajjhattārammaṇā na hetuṃ dhammaṃ paṭicca. Ajjhattārammaṇo na hetu dhammo uppajjati hetupaccayā. Bahiddhārammaṇā na hetuṃ dhammaṃ paṭicca. Bahiddhārammaṇo na hetu dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā dve, ārammaṇe dve, avigate dve. Ajjhattārammaṇo na hetu dhammo. Ajjhattārammaṇatā na hetuttā dhammatā ārammaṇapaccayena paccayo. Ārammaṇe cattāri, adhipatiyā tīṇi, anantare cattāri, samanantare cattāri, avigate dve. Na hetuyā cattāri, na ārammaṇe cattāri, ārammaṇapaccayā na hetuyā cattāri, na hetupaccayā ārammaṇe cattāri. Anidassanāappaṭighātaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca. Anidassanāappaṭighāto hetu dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ, ārammaṇe ekaṃ, avigate ekaṃ. Anidassanāappaṭigho hetu dhammo. Anidassanāappaṭighātā hetuttā dhammatā hetupaccayena paccayo. Anidassanāappaṭigho hetu dhammo. Anidassanāappaṭighātā hetuttā dhammatā ārammaṇapaccayena paccayo. Hetuyā ekaṃ, ārammaṇe ekaṃ, avigate ekaṃ. Anidassanāsappaṭighaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca. Anidassanāsappaṭigho na hetu dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanāsappaṭighaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca. Sanidassanāsappaṭigho na hetu dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanāsappaṭighaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca. Anidassanāappaṭigho na hetu dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanāsappaṭighaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca. Sanidassanāsappaṭigho na hetu ca. Anidassanāappaṭigho na hetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Anidassanāsappaṭighaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca. Anidassanāsappaṭigho na hetu dhammo. Anidassanāappaṭighātā na hetu dhammo uppajjanti hetupaccayā. Anidassanāsappaṭighaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca. Sanidassanāsappaṭigho na hetu ca. Anidassanāappaṭigho na hetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Anidassanāsappaṭighaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca. Sanidassanāsappaṭighaṃ na hetu ca. Anidassanāsappaṭigho na hetu ca. Anidassanāappaṭigho na hetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Anidassanāappaṭighaṃ na hetukaṃ dhammaṃ paṭicca. Anidassanāappaṭigho na hetu dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanāappaṭighaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca. Sanidassanāsappaṭigho na hetu dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanāappaṭighaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca. Anidassanāappaṭigho na hetu dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanāappaṭighaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca. Sanidassanāappaṭigho na hetu ca. Anidassanāappaṭigho na hetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Anidassanāappaṭighaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca. Anidassanāsappaṭigho na hetu ca. Anidassanāappaṭigho na hetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Anidassanāappaṭighaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca. Sanidassanāsappaṭigho na hetu ca. Anidassanāsappaṭigho na hetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Anidassanāappaṭighaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca. Sanidassanāsappaṭigho na hetu ca. Anidassanāappaṭigho na hetu ca. Anidassanāappaṭigho na hetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā tassa. Anidassanāsappaṭighaṃ na hetuṃ ca. Anidassanāappaṭighaṃ na hetuṃ ca dhammaṃ paṭicca. Tanidassanaṃ sappaṭighō na hetu dhammā uppajjanti hetupaccayā. Anidassanā sappaṭighā na hetuṃ ca anidassanā appaṭighaṃ na hetuṃ ca dhammaṃ paṭicca anidassanā sappaṭigho na hetu dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanā sappaṭighā na hetuṃ ca anidassanā appaṭighā na hetuṃ ca dhammaṃ paṭicca anidassanā appaṭigho na hetu dhammo uppajjati hetupaccayā. Anidassanā sappaṭighā na hetuṃ ca anidassanā appaṭighā na hetuṃ ca dhammaṃ paṭicca tanidassanā sappaṭigho na hetu ca anidassanā appaṭigho na hetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Anidassanā sappaṭighā na hetuṃ ca anidassanā appaṭighaṃ na hetuṃ ca dhammaṃ paṭicca anidassanā sappaṭigho na hetuṃ ca anidassanā appaṭigho na hetuṃ ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Anidassanā sappaṭighā na hetuṃ ca anidassanā appaṭighaṃ na hetuṃ ca dhammaṃ paṭicca tanidassanā sappaṭigho na hetuṃ ca anidassanā appaṭigho na hetuṃ ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Anidassanā sappaṭighā na hetuṃ ca anidassanā appaṭighā na hetuṃ ca dhammaṃ paṭicca tanidassanā sappaṭigho na hetu ca anidassanā appaṭigho na hetu ca anidassanā appaṭigho na hetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā tassa. Anidassanā appaṭighā na hetuṃ dhammaṃ paṭicca anidassanā appaṭigho na hetu ca dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Hetuyā ekavissa ārammaṇe ekādipatiyā ekavissa avigate ekavissa. Na hetuyā ekavissa na ārammaṇe ekavissa no vigate ekavissa hetupaccayā na ārammaṇe ekavissa. Na hetupaccayā ārammaṇe ekaṃ tanidassanā sappaṭigho na hetu dhammo anidassanā appaṭighassa na hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ārammaṇe tīṇi dipatiyā navānantare ekaṃ samanantare ekaṃ sājāte ekavissa upanīte tīṇi avigate pañcavissa. Na hetuyā pañcavissa na ārammaṇe ekavissa ārammaṇe na hetuyā tīṇi na hetupaccayā ārammaṇe tīṇi. Kusalaṃ sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi avigate tīṇi nādipatiyā tīṇi na purejāte tīṇi na pacchājāte tīṇi na āsevane tīṇi na kamme tīṇi na vipāke tīṇi na vippayutte tīṇi hetupaccayā nādipatiyā tīṇi na adhipatiyā hetuyā tīṇi. Kusalo sahetuko dhammo kusalassa sahetukassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalo sahetuko dhammo akusalassa sahetukassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Abyākato sahetuko dhammo abyākatassa sahetukassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalo sahetuko dhammo kusalassa sahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalo sahetuko dhammo akusalassa sahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalo sahetuko dhammo abyākatassa sahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Akusalo sahetuko dhammo, akusalassa sahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo tīṇi. Abyākato sahetuko dhammo, abyākatassa sahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo tīṇi. Kusalo sahetuko dhammo, kusalassa sahetukassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Hetuyā tīṇi, ārammaṇe nava, adhipatiyā dasa, anantare pañca, samanantare pañca, sahajāte tīṇi. Aññamaññe tīṇi, nissaye tīṇi, upanissaye nava, avegate tīṇi. Na hetuyā nava, na ārammaṇe nava, hetupaccayā. Na ārammaṇe tīṇi, na hetupaccayā, ārammaṇe nava. Akusalaṃ sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato ahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ ahetukaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato ahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Ahetukaṃ ahetukañca abyākataṃ ahetukañca dhammaṃ paṭicca abyākato ahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ ahetukaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato ahetuko dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Hetuyā tīṇi, ārammaṇe ekaṃ, adhipatiyā ekaṃ, avegate tīṇi. Abyākataṃ ahetukaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato ahetuko dhammo uppajjati na hetupaccayā. Akusalaṃ ahetukaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato ahetuko dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Abyākataṃ ahetukaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato ahetuko dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Akusalaṃ ahetukañca abyākataṃ ahetukañca dhammaṃ paṭicca abyākato ahetuko dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Na hetuyā ekaṃ, na ārammaṇe tīṇi, na adhipatiyā tīṇi, na avegate tīṇi. Hetupaccayā na ārammaṇe tīṇi, na hetupaccayā na ārammaṇe tīṇi, na hetupaccayā ārammaṇe ekaṃ. Akusalo ahetuko dhammo abyākatassa ahetukassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalo ahetuko dhammo akusalassa ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Akusalo ahetuko dhammo abyākatassa ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākato ahetuko dhammo abyākatassa ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākato ahetuko dhammo akusalassa ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Akusalo ahetuko dhammo akusalassa ahetukassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Akusalo ahetuko dhammo abyākatassa ahetukassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Abyākato ahetuko dhammo abyākatassa ahetukassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Abyākato ahetuko dhammo akusalassa ahetukassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Akusalo ahetuko dhammo akusalassa ahetukassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Hetuyā ekaṃ, ārammaṇe cattāri, anantare cattāri, samanantare cattāri, sahajāte tīṇi, aññamaññe ekaṃ, nissaye cattāri, upanissare cattāri. Na hetuyā pañca, na ārammaṇe pañca, na adhipatiyā pañca, hetupaccayā na ārammaṇe ekaṃ. Kusalaṃ hetusampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo hetusampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ hetusampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo hetusampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ hetusampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato hetusampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi, ārammaṇe tīṇi, avikkate tīṇi, na adhipatiyā tīṇi, na vippayutte tīṇi. Kusalo hetusampayutto dhammo kusalassa hetusampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalo hetusampayutto dhammo akusalassa hetusampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Abyākato hetusampayutto dhammo abyākatassa hetusampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalo sampayutto dhammo kusalassa hetusampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo tīṇi. Akusalo hetusampayutto dhammo akusalassa hetusampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo tīṇi. Abyākato hetusampayutto dhammo abyākatassa hetusampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo tīṇi. Hetuyā tīṇi, ārammaṇe nava, adhipatiyā satta, anantare pañca, samanantare pañca, saccatte tīṇi, upanissare nava, avikkate tīṇi. Hetuyā nava, na ārammaṇe nava, hetupaccayā na ārammaṇe tīṇi, na hetupaccayā ārammaṇe nava. Akusalaṃ hetuvippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato hetuvippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ hetuvippayuttaṃ dhammaṃ abyākato hetuvippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ hetuvippayuttañca abyākataṃ hetuvippayuttañca dhammaṃ paṭicca abyākato hetuvippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākato hetuvippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Abyākataṃ hetuvippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato hetuvippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Hetuyā tīṇi, ārammaṇe ekaṃ, adhipatiyā ekaṃ, avikkate tīṇi. Abyākataṃ hetuvippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato hetuvippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Abyākataṃ hetuvippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato hetuvippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Abyākataṃ hetuvippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato hetuvippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Akusalaṃ hetuvippayuttañca abyākataṃ hetuvippayuttañca dhammaṃ paṭicca abyākato hetuvippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Na hetuyā ekaṃ, na ārammaṇe tīṇi, na adhipatiyā tīṇi, na avikkate tīṇi. Akusalo hetuvippayutto dhammo abyākatassa hetuvippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalo hetuvippayutto dhammo akusalassa hetuvippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. akusalo hetu vippayutto dhammo abyākatassa hetu vippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākato hetu vippayutto dhammo abyākatassa hetu vippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākato hetu vippayutto dhammo akusalassa hetu vippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Akusalo hetu vippayutto dhammo akusalassa hetu vippayuttassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Akusalo hetu vippayutto dhammo abyākatassa hetu vippayuttassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Abyākato hetu vippayutto dhammo abyākatassa hetu vippayuttassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Abyākato hetu vippayutto dhammo akusalassa hetu vippayuttassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Hetuyā ekaṃ ārammaṇe cattāri, anantare cattāri, samanantare cattāri. Sahajāte tīṇi, aññamaññe ekaṃ, nissaye cattāri, upanissaye cattāri, avigate cattāri. Hetuyā pañca, ārammaṇe pañca, hetupaccayā na ārammaṇe ekaṃ. Hetupaccayā ārammaṇe cattāri. Kusalaṃ hetuṃ ca sahetukañca dhammaṃ paṭicca kusalo hetu ceva sahetuko ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ hetuṃ ceva sahetukañca dhammaṃ paṭicca akusalo hetu ceva sahetuko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Abyākataṃ hetuṃ ca sahetukañca dhammaṃ paṭicca abyākato hetu ceva sahetuko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā tīṇi, ārammaṇe tīṇi, avigate tīṇi, na adhipatiyā tīṇi, na purejāte tīṇi, na pacchājāte tīṇi, na āsevane tīṇi, na vipāke tīṇi, na vippayutte tīṇi. Kusalo hetu ceva sahetuko ca dhammā kusalassa hetukassa ceva sahetukassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalo hetu ca sahetuko ca dhammā akusalassa hetussa ceva sahetukassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Abyākato hetu ceva sahetuko ca dhammā abyākatassa hetussa ceva sahetukassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalo hetu ceva sahetuko ca dhammā kusalassa hetussa ceva sahetukassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalo hetu ceva sahetuko ca dhammā akusalassa hetussa ceva sahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalo sahetukassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Akusalo hetu ceva sahetuko ca dhammā akusalassa hetu ceva sahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo tīṇi. Abyākato hetu ceva sahetuko ca dhammā abyākatassa hetussa ceva sahetukassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalo hetu ceva sahetuko ca dhammā kusalassa hetussa ceva sahetukassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo tīṇi. Akusalo hetu ceva sahetuko ca dhammā akusalassa hetussa ceva sahetukassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Abyākato hetu ceva sahetuko ca dhammā Abyākatā hetuttā ceva sahetukassa dhammassādhipati passena paccayo. Hetuyā tīṇi ārammaṇe nava adhipatiyā satta anantare pañca samanantare pañca. Sahajāte pañca upanisse nava āvike tīṇi. Na hetuyā nava na ārammaṇe nava. Hetupaccayā na ārammaṇe tīṇi na hetupaccayā ārammaṇe nava. Kusalañca hetukañca na hetuṃ dhammaṃ paṭicca. Kusalo ca hetuko ceva na ca hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalañca hetukañceva na ca hetuṃ dhammaṃ paṭicca. Akusalo ca hetuko ceva na ca hetudhammā uppajjanti hetupaccayā. Abyākatañca hetukañceva na ca hetuṃ dhammaṃ paṭicca. Abyākato ca hetuko ceva na ca hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi ārammaṇe tīṇi āvike tīṇi. Na ādhipatiyā tīṇi na vippayutte tīṇi. Kusalo ca hetuko ceva na ca hetudhammo kusalassa sahetukassa ceva na ca hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo tīṇi. Akusalo ca hetuko ceva na ca hetudhammo akusalassa sahetukassa ceva na ca hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo tīṇi. Abyākato ca hetuko ceva na ca hetudhammo abyākatassa hetussa ceva na ca hetussa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo tīṇi. Ārammaṇe nava adhipatiyā dasa anantare pañca sahajāte tīṇi. Upanisse nava āvike tīṇi. Na hetuyā nava na ārammaṇe nava na ārammaṇe tīṇi. Kusalaṃ hetuṃ ceva hetusampayuttañca dhammaṃ paṭicca. Kusalo hetu ceva hetusampayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Akusalaṃ hetuṃ ceva hetusampayuttañca dhammaṃ paṭicca. Akusalo hetu ceva hetusampayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Abyākataṃ hetuṃ ceva hetusampayuttañca dhammaṃ paṭicca. Abyākato hetu ceva hetusampayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā tīṇi āvike tīṇi nādhipatiyā tīṇi. Hetupaccayā nādhipatiyā tīṇi nādhipatiyā hetuyā tīṇi. Kusalo hetu ceva hetusampayutto ca dhammā kusalassa ca. Hetu ceva hetusampayutto ca dhammā hetussa ceva hetusampayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalo hetu ceva hetusampayutto ca dhammā akusalassa hetussa ceva hetusampayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Abyākato hetu ceva hetusampayutto ca dhammā abyākatassa hetu ceva hetusampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalo hetu ceva hetusampayutto ca dhammā kusalassa hetussa ceva hetusampayuttassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetuyā tīṇi ārammaṇe nava adhipatiyā dasa anantare pañca upanisse nava āvike tīṇi. Na hetuyā nava ārammaṇe nava. Hetupaccayā nārammaṇetīti nahetupaccayārammaṇena vā. Kusalaṃ hetusampayuttañceva nassahetuṃ dhammaṃ paṭicca. Kusalo hetusampayutto ceva nassahetudhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ hetusampayuttañceva nassahetuṃ dhammaṃ